Adong do acara mambuka ulos sampetua di ulaon saur matua, on ma muse na ro sungkun-sungkun iba di ombas on. Binahen pandapot niba, alai tongtong ma annon dituturi angka amanta raja panuturi. Molo didokkon dung dipasahat ulos sampetua, na paboahon saur matua, naung dapot sinta-sinta ni hajolmaon. Aha ma i sinta-sinta ni hajolmaon? Nunga bagas marurat tu toru, timbo marbulung dompak ginjang. Mardangka tu siamun, manang tu lambung, mardangka tu hambirang. Nunga maranak marboru, marpahompu sian anak jala marpahompu sian boru. Lapatanna, ndang adong be sisarihononna, jala nunga singkop sude ianakhonna marhasohotan. Jadi pandapot sian iba ndang adong be acara mambuka ulos sampetua, hot nama i hatuaon i. Asa hot ma hatuaon i naung pinasahat ni hulahula. Antong aha do angka acarana? Dung simpul i, angka ungkap hombung nama dohot pasahat pisopiso tu hulahula dohot tulang. Songon i ma na niantusan, di na hurang lobi jumolo iba marsantabi.